Kira ini. Mama, besok mama boleh ini yuk. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani ukhati fillah azani Allah wa iyyakum, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada siang ini, karena pada hari ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, iaitu nikmat sihat di mana masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang agama, mempelajari tentang sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan kepada kita. Banyak sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dilupakan, bahkan ditinggalkan dengan sengaja oleh kaum muslimin. Nah, untuk itu kita mempelajarinya lagi, mengingatnya kembali agar kita dapat menghidupkannya lagi. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sambung pelajaran kita menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Muka surat 272. Muka surat 272, bagi yang mempunyai buku silahkan dibuka. Ini masih lagi berkaitan dengan tajuk kita, iaitu bab yang ke-17, beberapa zikir yang dilupakan. Sekarang bagian I, contoh lafaz sumpah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang sudah kita pelajari bersama minggu lepas, bahwa beberapa zikiran banyak ditinggalkan oleh kita ya. Beberapa bacaan ataupun zikiran ni banyak dilupakan ataupun ditinggalkan oleh kita dengan sengaja. Nah, di sini ada penulis membawakan ataupun memasukkan contoh lafaz sumpah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal tajuk dia adalah beberapa zikir yang dilupakan. Zikir itu adalah perkara penting yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi penulis di sini memasukkan lafaz sumpah Nabi. Adakah lafaz sumpah Nabi itu dikira sebagai zikir-zikir yang perlu kita amalkan? Adakah buku ini menganjurkan kepada kita untuk bersumpah? Tidak. Tidak demikian. Di sini hanya membahaskan bentuk lafaz sumpah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa lafaz yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi ini tidak bermaksud bahwa sumpah itu dianjurkan, tidak. Nah, di sini nanti pada akhirnya nanti akan dijelaskan juga bahwa ada perkara sunnah apabila seseorang itu bersumpah. Di antaranya adalah melanggar sumpah apabila ada sesuatu perkara yang lebih baik untuk dikerjakan. Itu sumpah boleh dilanggar, dan bahkan itu sunnah. Maka itu sunnah, seperti mana yang akan dijelaskan nanti. Nah, sebelum itu mari kita membahas dulu tentang lafaz-lafaz ataupun contoh-contoh sumpah yang diperkatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini Haifa menyebutkan sebagai peringatan. Nah, tengok nih, bagaimana Haifa ini memulakan tentang topik ni dalam buku yang ditulis. Katanya, sebagai peringatan, pembahasan ini tidak bertujuan untuk memotivasi kaum muslimin agar selalu mengucapkan sumpah. Tak. Ini tujuannya, menulis sumpah ini bukan untuk mengganjurkan, menggalakkan kita supaya banyak bersumpah. Tak. Karena sudah dimaklumi bahwa hal itu dilarang dalam agama. Bersumpah ini sebetulnya dilarang, kecuali karena terpaksa untuk meyakinkan orang tersebut, maka diperbolehkan. Tujuan sebenarnya adalah mengajarkan kepada mereka tentang bila
masanya mereka diperintahkan untuk bersumpah berdasarkan tujuan-tujuan yang disebutkan dalam kitab-kitab para ulama dan memberikan mereka pilihan lafaz-lafaz sumpah yang sesuai dengan sunnah Nabi. Nah, inilah bagaimana lafaz-lafaz sumpah yang sesuai dengan sunnah Nabi. Demikian juga halnya sebagian manusia kadang-kadang menggunakan lafaz sumpah itu tanpa memahami maksudnya. Kadang banyak di antara kita ni kaum muslimin ada yang bersumpah dengan sumpah-sumpah yang tidak diajarkan oleh baginda Nabi. Tidak bersumpah dengan nama Allah, tidak bersumpah dengan sifat Allah. Bahkan ada yang bersumpah dengan benda-benda lain. Dengan benda-benda lain. Contoh seperti bersumpah demi mushaf, demi Al-Quran, demi itu, demi ini, dan demi itu, dan sebagainya. Masih ada lagi, walaupun tidak banyak. Sebahagiannya ada yang masih jahil tentang masalah ini. Baik. Tatkala seseorang muslim mengetahui makna dan tujuan dari lafaz sumpah itu, kemudian mengikuti sunnah Nabi ini, maka dia akan mendapatkan pahala insya-Allah taala. Dan sesungguhnya aku memohon ampun kepada Allah Azza wa Jalla atas segala kesalahan dan kesengajaan yang aku lakukan. Semua itu adalah dari diriku sendiri. Lafaz sumpah yang pertama adalah la wa muqallibil qulub. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersumpah dengan ini, la wa muqallibil qulub. Yang bermaksud tidak demi zat yang membolak-balikkan hati manusia. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersumpah dengan kalimat ini. Yang dimaksud wa muqallibal qulub di sini, wa muqallibil qulub, wa di sini adalah huruf qasam, huruf bersumpah. Seperti mana yang sudah kita ketahui, huruf qasam itu ada 3. Huruf bersumpah itu ada 3. Ada wa, ada bil, ada ba, ada ta. Waw, huruf ba, huruf ta. 3 huruf qasam ini boleh kita gunakan, boleh kita pakai. Sama ada kita mau bersumpah dengan wallahi, billahi, tallahi, ini boleh. Ketiga-tiga ini boleh. Ataupun kita mau bersumpah dengan salah satu nama ataupun sifat Allah. Birrahmani, warrahmani, warabbi, warabbil Ka'bah, dan sebagainya, ini boleh. Tidak ada hal. Yang penting maknanya dia mengacu kepada Allah Azza wa Jal, bukan kepada selain dirinya. Nah, tengok ketika baginda Nabi bersumpah la wa muqallibil qulub. Tidak. Wa muqallibil qulub. Demi Tuhan yang membolak-bolakkan hati. Ini maksudnya, yang dimaksud adalah Allah. Nah, berdasarkan riwayat berikut daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu, dia berkata, kanat yaminun Nabi sallallahu alaihi wasallam la wa muqallibil qulub. Kata Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, anak kepada Umar Ibn Al-Khattab, dia kata, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sumpahnya adalah dengan lafaz la wa muqallibil qulub. Adakah kita boleh bersumpah seperti ini? Boleh, dipersilakan, tidak mengapa. Karena yang dimaksud adalah Allah Azza wa Jal. Kita bersumpah dengan Allah. Karena Allah adalah yang membolak-bolakkan hati. Muqallibal qulub. Nah, terdapat dalam satu doa yang mana kita dianjurkan untuk banyak berdoa. Ya muqallibal qulub. Siapa yang muqallibal qulub? Allah. Sabbit qalbi ala dinik. Nah, jadi boleh kita sumpah ya wa muqallibil qulub. No problem. Oke. Lafaz sumpah yang kedua, ini yang pertama ya. Jadi lafaz sumpah yang pertama adalah la wa muqallibil qulub. La wa muqallibil qulub. Ini sumpah yang pertama untuk kita mengetahui bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersumpah. Kita biasanya kalau bersumpah hanya mengatakan wallahi. Itu aja. Ataupun billahi, ataupun tallahi. Nih, lafaz sumpah yang kedua sekarang. Lafaz sumpah yang kedua yaitu walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Ini boleh kita jumpai dalam banyak hadis. Biasanya kalau kita banyak-banyak hadis, dalam banyak hadis kita akan menjumpai apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan sesuatu yang sangat-sangat penting, maka baginda akan memulakannya dengan
Satu sumpah yang sangat mulia sekali, yaitu walladhi nafsu Muhammadin biyadih. Walladhi, demi zat, demi Allah. Nafsu Muhammadin biyadih. Yang diri Muhammad berada di tangannya, berada di genggamannya, berada di kekuasaannya. Nah, ini tengok nih. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersumpah, walladhi nafsu Muhammadin biyadih. Ini sumpah yang kedua. Dalil dia daripada Abdullah ibn Mas'ud, dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, walladhi nafsu Muhammadin biyadih, inni la arju an takunu syatr ahli al-jannah. وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. Yang bermaksud, demi Allah yang jiwa Muhammad berada di tangannya, sungguh aku berharap setengah penduduk syurga adalah dari kalian, yaitu kaum muslimin. Kerana syurga itu tidak akan dapat dimasuki kecuali oleh jiwa-jiwa yang muslim. Dan perumpamaan kalian di tengah-tengah kaum musyrikin seperti bulu putih yang ada di kulit sapi jantan yang berwarna hitam, atau seperti bulu hitam yang berada di kulit sapi atau lembu yang berwarna merah. Ini sumpah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kedua. Yang tadi sumpah baginda Nabi, wala wa muqallibil qulub. Yang kedua, walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Yang ketiga sumpah baginda Nabi adalah waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Ada penambahan waimul ladzi. Waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Yang bermaksud, aku bersumpah demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya. Sebagaimana riwayat ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Sulaiman. Ini kata baginda Nabi ni. Ni baginda berkata, qala Sulaiman, menceritakan tentang kekuatan Nabi Sulaiman apabila beliau itu berhubungan dengan para istrinya. Kata baginda Nabi, qala Sulaiman, Sulaiman berkata, la atufanna al-lailata ala 90 mar'atan kulluhunna ta'ti bi farisin yujahidu fi sabilillah. Yang bermaksud, Nabi Sulaiman pernah berkata, ini kata baginda ya, menceritakan tentang Nabi Sulaiman. Sungguh aku berhubungan intim. Berhubungan intim maksudnya adalah berjima. Sungguh aku akan berjima dengan 90 istriku malam ini. Nah, tengok ni. Riwayat ini hadis ini dibawakan oleh Abu Hurairah dan diriwayatkan oleh Imam Bukhari nomor hadis yang ke-6639 dan Imam Muslim nomor hadis 1645. Hadis sahih ini. Ini tentang cerita Nabi Sulaiman. Jadi kata Nabi Sulaiman, sungguh aku akan berhubungan jima dengan 90 istriku. Mempunyai 90 istri. 90 istriku malam ini. Dalam satu malam, Nabi Sulaiman berjanji akan menggauli, akan menjima istrinya yang berjumlah 90 pada satu malam. Satu malam je. Bagaimana kekuatan ini? Wallahu ta'ala alam. Sehingga setiap mereka melahirkan anak laki-laki yang kelak akan berjihad di jalan Allah. Nih. Jadi kata Nabi Sulaiman, aku akan menjima istriku sehingga dari aku akan menjima semua istriku yang berjumlah 90 istri, dan masing-masing daripada mereka akan melahirkan anak lelaki yang akan berjihad di jalan Allah. Ini perkataan Nabi Sulaiman. Kemudian faqala lahu sahibuhu qul insyaallah. Lalu Nabi Sulaiman ini oleh kawannya, oleh sahabatnya ditegur karena tidak mengucapkan insyaallah. Kata kawannya, qul insyaallah, wahai Sulaiman, ucapkanlah insyaallah. Jangan kamu berkata seperti itu dengan segendak kamu, bahwa kamu apabila menjima istrimu yang 90 orang, kamu akan melahirkan daripada mereka anak lelaki yang berjihad di jalan Allah. Jangan kau kata seperti itu. Tapi
berkatalah insya Allah, jika Allah menghendaki. Jadi Nabi Sulaiman ini dia tak mengucapkan insya Allah jika Allah berkehendak. Kemudiannya, falam yakul insya Allah fatafa alaihinna jami'an falam yahmil minkunna illa imra'atun wahidatun ja'at bi shikka rajulin. Tengok ni. Ya. Namun Sulaiman tidak mengucapkan insya Allah. Lalu Sulaiman pun berhubungan jima' dengan mereka semua. Tetapi semuanya tidak ada yang hamil kecuali satu orang isterinya yang melahirkan anak setengah laki-laki. Tengok ni. Ini padahal 90 isteri ni telah dijimak satu malam. Tetapi tidak ada seorang pun daripada mereka yang hamil kecuali satu orang je. Dan satu orang ni melahirkan anak yang separuhnya perempuan, yang separuhnya lelaki. Ini pun tak mesti adakah dia apa istilah sekarang. Istilah sekarang ya itulah yang kita ketahuilah. Tapi wallahu taala alam bagaimana keadaan dia. Kenapa gara-gara ni? Gara-garanya sebabnya dia tidak mengucapkan insya Allah. Sulaiman tidak ada kuasa. Yang ada kuasa adalah Allah. Yang menjadikan anak daripada mani yang masuk ke rahim istrinya itu adalah Allah. Bukan Sulaiman sendiri. Makanya dia ditegur oleh sahabatnya, kul insya Allah. Katakanlah insya Allah. Tapi dia tidak mengatakan. Tak jadi anak itulah. Tak jadi. Kemudian baginda Nabi, waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Ni tengok sumpah Nabi. Waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadihi law qala insya Allah la jahadu fi sabilillah fursanan ajma'un. Aku bersumpah demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya, seandainya Sulaiman mengucapkan kata insya Allah, tentulah semua isterinya akan melahirkan anak lelaki yang kelak semuanya berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla. Ini sumpah baginda Nabi. Waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadi. Okey. Lafaz sumpah yang keempat itu tadi yang ketiga. Yang keempat sekarang walladzi nafsi biyadi. Ada walladzi nafsu Muhammadin biyadi, ada waimul ladzi nafsu Muhammadin biyadi, ada walladzi nafsi biyadi. Yang bermaksud demi Allah yang jiwaku ada di tangannya. Mari kita tengok. Jadi ini supaya keempat ya. Walladzi nafsi biyadi. Daripada Abdullah bin Hisham, ni dalil dia. Dia bercerita. Kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa akhidun biyadi Umar bin al-Khattab. وقال له عمر يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال له عمر فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر. Maksud dia, kami bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam saat itu beliau menggenggam tangan Umar bin Al-Khattab. Tangan Umar ni dipegang oleh baginda pada suatu hari. Umar berkata, wahai baginda, sungguh engkau lebih aku cintai daripada apapun kecuali diriku. Wahai baginda Nabi, engkau yang apa yang aku cintai dari apapun kecuali dari diriku. Engkau lah satu-satunya. Lebih aku cintai daripada anak, lebih aku cintai daripada orang tua, dan lebih aku cintai daripada ayah dan ibu, lebih aku cintai daripada anak dan isteri dan sebagainya, kecuali aku. Kata Umar radhiyallahu anhu. Kemudian beliau berkata kepada Umar, tidak. La, kata baginda. Walladzi nafsi biyadi. Ni baginda bersumpah. Walladzi nafsi biyadi. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya. Sampai kamu melebihi mencintai aku daripada dirimu sendiri. Umar, demi jiwaku yang berada di tangannya, sehingga kamu mencintai aku daripada dirimu sendiri. Bahkan kamu mencintai aku lebih daripada mencintai dirimu sendiri. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersumpah. Masya Allah.
Umar berkata, kalau begitu sekarang engkau yang lebih aku cintai daripada diriku sendiri. Beliau bersabda, barulah sekarang hai Umar, kamu benar. Sekarang kamu benar. Kalau kamu mencintai aku, lebih kamu cintai daripada dirimu sendiri, kamu sekarang dah benar. Ini seorang sahabat, ya, seorang sahabat mencintai baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada dirinya, daripada hartanya, daripada keluarganya. Allah yang pertama, kemudian Rasulnya, kemudian selain daripada Rasulnya. Inilah kita cara mencintai Allah Azza wa Jalla. Mencintai Allah, baginda Nabi, kemudian selain daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini sumpah yang keempat. Baik, sekarang lapat sumpah yang kelima. Baik, lafaz sumpah yang kelima, wa Rabbi. Jadi banyak perkataan-perkataan ataupun sumpah-sumpah Nabi. Bermacam-macam. Bukan hanya satu sumpah, dua sumpah, tiga sumpah. Sumpah yang kelima, wa Rabbi, demi Tuhanku, demi Rabbku yang menciptakan aku, yang mengatur alam, yang mentadbir alam. Wa Rabbi. Bolehkah kita bersumpah wa Rabbi? Boleh. Rabb adalah salah satu asma'ul husna. Wa Rabbi. Boleh. Padahal sesuai dalil-dalil di bawah ini, Allah Azza wa Jalla berfirman, wa yastanbi'unaka haqqun hu qul wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Surah Yunus ayat yang ke-53. Dan mereka menanyakan kepadamu Muhammad, benarkah azab yang dijanjikan itu? Katakanlah wahai Muhammad, iya, demi Rabbku, sesungguhnya azab itu pasti benar dan kamu sekali-kali tidak dapat menghindar. Wa Rabbi, sumpah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak nih perkataan sumpah-sumpah wa Rabbi ini boleh kita tengok dalam surah As-Saba ayat 3. Dalam surah At-Taghabun ayat 7. Saya nak sebut semua ni lah. Yang penting kita sudah tahu tentang sumpah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menggunakan perkataan wa Rabbi. Lafaz sumpah yang lafaz sumpah yang keenam. Sumpah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang keenam. Wallahi. Yang biasa kita pakai. Ya. Al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Dia berkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Wallahi Wallahi la ahlifu ala yamin alladhi huwa khairun minha wa kafartu an yamini. Yang bermaksud, demi Allah tidaklah sorry
Muka surat 278, muka surat 278, yaitu lafaz sumpah yang ke-8, yaitu wa rabbil ka'bati, demi Rabb Ka'bah. Demi Rabb Ka'bah. Kadang-kala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala bersumpah, beliau menggunakan perkataan wa rabbil Ka'bah. Jadi bermacam-macamlah sumpah yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil dia daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu, dia bercerita, intahaitu ilaihi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqulu fi dhillil Ka'bah humul akhsarun wa rabbil Ka'bah. قلت ما شأني أيرى في شيء ما شأني فجلست إليه وهو يقول فما استطعت أن أسكت وتغشاني ما شاء الله فقلت من هم بأبي أنت وأمي يا رسول الله قال الأكثرون أموالا إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا. Yang bermaksud, aku mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang berkata di dekat Kaabah, demi Rabb Ka'bah, mereka adalah orang-orang merugi. Aku berkata, bagaimana denganku? Apakah ada sesuatu yang akan menjadikanku termasuk orang-orang yang merugi? Kemudian aku duduk di dekat beliau. Sementara beliau terus berbicara, aku tidak dapat diam kerana terus mencemaskan hal itu menimpa diriku. Aku bertanya lagi, ayah dan ibuku sebagai tebusannya, siapa mereka orang-orang rugi itu? Wahai Rasulullah, beliau menjawab, orang-orang kaya, kecuali orang yang mengatakan ini dan ini, yakni orang yang menyalurkan hartanya kepada orang-orang yang berhak dan untuk kepentingan di jalan kebaikan. Masya-Allah, tabarakallah rahman. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa rabbil Ka'bah humul akhsarun. Humul akhsarun wa rabbil Ka'bah. Mereka itu adalah orang-orang yang merugi demi Tuhan yang menguasai Ka'bah. Demi Rabb Ka'bah. Siapa orang yang merugi itu? Mereka adalah orang-orang yang kaya yang tidak membelanjakan hartanya di jalan Allah Azza wa Jal. Bahkan di sini baginda Nabi bersumpah dengan wa Rabbil Ka'bah. Hadis yang kedua, kemudiannya sumpah berikutnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumpah yang ke-9. Ada 9 ya sumpah. Walladzi la ilaha ghairuh. Ini sumpah baginda Nabi yang ke-9. Demi zat yang tiada ilah yang berhak diibadahi selain dia. Dalil dia daripada Abdullah ibn Mas'ud, dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fa walladzi la ilaha ghairuh inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaka illa dhira' yasbiqu alayhi al-kitabu faya'malu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha." Yang bermaksud, demi zat yang tiada ilah yang berhak diibadahi selain dia, sungguh seseorang di antara kalian akan selalu melakukan amal ahli surga sampai jarak antara dia dan surga itu tinggal 1 zira'. Namun ketentuan kitab ataupun takdir telah mendahuluinya, maka dia pun melakukan amalan-amalan ahli neraka sehingga pada akhirnya dia masuk ke dalam neraka. Waliyadzubillahi ta'ala. Ini adalah sumpah-sumpah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita hitung semuanya berada 9 sumpah. Ya, 9 sumpah. Ada wa rabbi walladzi la ilaha illahu walladzi la ilaha ghairuhu wa rabbil Ka'bah والذي نفس محمد بيدي والذي نفسي بيدي والله ويمالله dan sebagainya. Ini sumpah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa kaitannya nih? Ya, apa kaitannya dengan pembahasan kita sekarang, dengan tajuk buku kita sekarang, meninggalkan sunnah-sunnah, menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan ataupun yang dilupakan. Baik. Sebagaimana yang sudah disinggung tadi, bahwa masih ada lagi di antara kita yang bersumpah
dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi, bahkan ada yang bersumpah dengan nabi, demi Allah dan demi nabi dan sebagainya. Bahkan bersumpah dengan makhluk dan sebagainya. Dan ini tidak boleh. Kita hanya diperbolehkan bersumpah dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ini kaitan dia. Melanggar sumpah demi kemaslahatan dan membayar kafarat. Nah, tengok ni ya. Ini penting, ini ya, ada benda penting yang kita nak apa ni? Nak tahu daripada perkara sumpah ini dia. Tujuan kita, matlamat kita ni. Melanggar sumpah demi kemaslahatan dan membayar kafarat. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwa apabila seseorang sudah bersumpah, maka dia berkeyakinan bahwa sumpah itu tidak dapat dilanggar. Kalau dilanggar maka akan mendapatkan dosa yang sangat besar. Ini banyak nih. Banyak di antara kita kalangan kaum muslimin apabila mereka bersumpah demi Allah. Tidak mau makan selama suatu hari, demi Allah tidak mau pergi, demi Allah tidak mau menggauli dan sebagainya. Banyak sumpah-sumpah. Yang apabila mereka katakan, mereka berkeyakinan sumpah itu tidak boleh dilanggar. Kalau dilanggar, nanti akan mendapatkan dosa ataupun azab dan sebagainya. Takut. Tetapi perlu diketahui bahwa melanggar sumpah itu disunahkan. Disunahkan. Apabila yang disumpah itu lebih baik dikerjakan. Ini dia sunnah dia. Makanya ini adalah perintah. Boleh melanggar sumpah, bahkan disunnahkan jika yang disumpah itu adalah lebih baik dikerjakan. Karena apabila sumpah itu tidak dilanggar, maka dia akan mendatangkan mudarat yang lebih besar lagi. Jadi bagaimana keadaan kita apabila kita sudah terlanjur bersumpah? Boleh dilanggar. Bahkan dianjurkan untuk dilanggar. Mari kita tengok. Terdapat beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menerangkannya. Melanggar sumpah demi kemaslahatan. Ya. Sama ada berupa ucapan maupun perbuatan beliau. Sama ada perbuatan yang berbentuk perbuatan ataupun berbentuk ucapan ataupun perbuatan. Di antara yang berupa ucapan beliau adalah daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi wal yaf'al. Tengok ni. Ini hadis jelas ni. Hadis ini adalah hadis sahih, diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang ke-1650, dan Imam At-Tirmidzi nomor hadis 1530. Tengok ni. Sesiapa sahaja yang bersumpah atas sesuatu, bersumpahlah, demi Allah aku tidak akan makan 1 hari, demi Allah aku tidak akan menjimat kamu 2 hari, demi Allah aku tidak akan pergi, demi Allah ini dan sebagainya. Lalu dia melihat yang selainnya lebih baik, maka batalkanlah sumpahnya, kemudian bayarlah kafaratnya dan lakukan yang lebih baik daripada apa yang menjadi sumpahnya itu. Ini tengok ni. Kata baginda Nabi, melihat sesuatu yang lebih baik. Maksud dia, apabila sesuatu itu sudah disumpah untuk dikerjakan, tapi lebih baik untuk dikerjakan, kata baginda Nabi, wal fal yukaffir an yamini wal yaf'al. Batalkan sumpahnya and then bayar kafarat. Boleh batalkan, tidak mengapa. Tapi dengan catatan, setelah membatalkan sumpahnya, dia mesti membayar kafarat. Mesti membayar kafarat atas sumpah yang dilakukan. Ini kafarat ini dia kegunaannya, tujuan dia untuk menebus dosa. Kalau dia tidak membayar kafarat, dia akan mendapatkan dosa. Tetapi dia apabila
melanggar sumpahnya, sumpahnya dibatal, lalu dia membayar kafarat, dia akan mendapatkan pahala. Baik. Sebentar. Baik. Mari kita tengok tentang dalil kafarat bagi orang yang bersumpah. Ada 4 kafarat. Ini bagi yang sudah mengetahui silakan didengarkan. Bagi yang belum mengetahui silakan. Siapa tahu di antara kalian ada yang nak membatalkan niat sumpah karena dia memandang bahwa yang disumpah itu lebih baik dikerjakan. Boleh membatalkan dengan cara membayar kafarat. Mari kita tengok dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-89. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yu'akhidukum Allahu bil-lawwi fi aymanikum walakin yu'akhidukum bima 'aqadtumul ayman. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Ada 4 pilihan kafarat bagi orang yang melanggar sumpah. 4 kafarat. 3 kafarat ini berhubungan dengan harta. Apabila dia mempunyai harta, boleh dia melakukan 3 perkara ini. Kalau dia tidak mempunyai harta, tidak mempunyai uang, maka dia boleh melakukan pilihan yang terakhir nih. Yang pertama adalah, ini disebutkan ya dalam firman tadi, yang bermaksud Allah tidak menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpahmu yang tidak disengaja ataupun tidak dimasukkan untuk bersumpah, tetapi dia menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpah yang kamu sengaja. Maka kafarat bagi yang melanggar sumpah itu yang pertama, memberi makan kepada 10 orang miskin. Yang pertama, bagi orang yang melanggar sumpah, yaitu memberikan makan kepada 10 orang fakir miskin. Bagi siapa yang melanggar sumpah, wajib membayar kafarat dengan cara memberikan makan kepada 10 orang fakir miskin. Cari di mana orang miskin itu ada. 10 orang miskin. Setiap seorang miskin ini kadar makanan yang diberikan itu mengikut kepada makanan yang biasa dimakan. Kalau setiap harinya makan nasi, lauknya daging, dia bagi kepada 1 orang, kepada 10 orang. Contoh dia kalau bagi setiap contoh kalau nak bagi makanan yang sudah siap, berarti ada nasi ataupun roti dan sebagainya, ada lauknya. Yang dia makan, yang biasa dia makan setiap sehari-hari, bagi kepada 10 orang miskin. Ataupun kalau nak bagi beras lebih kurang daripada 1,5 kilo. 1,5 kilo, lebih kurang macam itulah. Tapi kalau nak dimasak silahkan, boleh juga. Langsung dimasak dengan lauknya. Ataupun ukuran yang 10 tu, yang ukuran yang 10 orang miskin dibagikan kepada 1 orang fakir miskin boleh. Diberikan sekaligus, tidak mengapa. Yang penting ukuran yang dibagi itu adalah untuk 10 orang miskin. Kalau tak ada makanan, opsi yang kedua. Ini opsi yang pertama. Kalau tak ada makanan, tak boleh bagi, dia tak ada makanan sekarang ada semua lah. Cuma ni kalau kalau ada kesulitan dan sebagainya. Ya. Yang kedua adalah aukiswatuhum atau memberikan
pakaian kepada mereka. Kalau tak nak bagi mereka makanan, karena mereka sudah ada makanan, boleh bagi kepada mereka 10 pakaian. Baju ke, jubah ke dan sebagainya. Yang penting 10. Satu orang miskin diberikan pakaian. Pakaian yang boleh digunakan untuk solat. Baju ataupun jubah dan seluar ataupun sarung. Ini opsi yang kedua. Opsi yang ketiga adalah memerdekakan budak. Kalau dia tak boleh memberikan makanan kepada 10 orang miskin, tak boleh membelikan baju kepada 10 orang miskin, lalu opsi yang ketiga adalah memerdekakan budak. Tapi sekarang tidak ada. Kalau dahulu, mula-mula Islam, banyak perbudakan. Sekarang sudah tidak ada lagi. Maka opsi yang ketiga ni mungkin tidak ada lah. Nah, 3 opsi ini boleh dilakukan. Ini berkaitan dengan harta ni. Kalau antum mempunyai biaya, mempunyai uang, silahkan boleh lakukan 3 ni. Tetapi apabila dia tidak dapat memberikan, tidak dapat memberikan makanan kepada 10 orang fakir miskin, tidak boleh memberikan mereka baju, pakaian, tidak boleh memerdekakan budak, maka opsi yang terakhir yaitu dengan cara berpuasa. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam. Sesiapa yang tidak mendapatkan ataupun tidak mempunyai ketiga-tiga benda tadi itu, fasiyamu salasati ayyam, maka hendaklah dia berpuasa 3 hari. Sama ada berturut-turut ataupun sama ada berturutan ataupun ataupun tidak. Jadi ada 4 ya. Ada 4. Kafarat bagi orang yang ingin melanggar sumpah karena melihat bahawa yang disumpah itu lebih baik dikerjakan. Ini dia. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Daripada Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Abdurrahman bin Samurah, la tas'alil imaratah. فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها وإن أوتيتها من غير مسألة أعنت عليها وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر عن يمينك وأت الذي هو خير منها." Yang bermaksud, hai Abdurrahman bin Samurah, janganlah meminta jawatan. Sebab jika kamu diberikan jawatan itu karena meminta, maka kamu akan terbebani. Namun, jika kamu diberikan jawatan bukan karena meminta, maka kamu akan ditolong untuk mengurusnya oleh Allah. Dan jika kamu bersumpah lalu melihat selainnya lebih baik daripada sumpahmu itu, maka batalkanlah sumpahmu dan bayarlah kafaratnya. Kemudian lakukanlah yang lebih baik daripada sumpah itu. Ini hadis yang kedua. Hadis yang ketiga. Daripada Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza halafa ahadukum ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir ha wal ya'ti alladhi huwa khairun minha." Ini lebih kurang sama maksud dia ya. Kita terus kepada hadis yang keempat. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah wa fihi la yalij ahadukum bi yaminihi fi ahlihi asamu lahu 'inda Allah min an yu'tiya kafaratuhu alladhi iftarada Allah 'alaihi." Yang bermaksud, kami adalah golongan terakhir namun lebih dahulu masuk syurga pada hari kiamat. Di dalamnya disebutkan juga, sungguh jika seseorang di antara kalian bersikeras menjalankan sumpahnya, maksudnya jika di antara kalian tetap memaksa untuk melaksanakan sumpahnya, artinya dia tidak melanggar, walaupun ada perkara yang lebih baik untuk dikerjakan dengan sumpah itu. Jika seseorang di antara kalian masih berazam untuk melaksanakan sumpahnya atas keluarganya sehingga memudaratkan mereka, maka itu lebih berdosa daripada dia melanggar sumpahnya
dan membayar kafarat yang telah ditetapkan oleh Allah atasnya. Masya Allah, tabaraka. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sangat menggalakkan kepada kita bersumpah, dan sumpah itu lebih baik dilanggar. Itu adalah yang lebih baik, sangat dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengenai makna hadis ini, Ibnu kata, adapun makna daripada hadis tersebut, seorang yang bersumpah berkaitan dengan keluarganya atau istri, ia tidak menarik sumpahnya, hendaklah dia melanggar sumpahnya, melakukan hal lain yang lebih baik dan membayar kafarat sumpah. Jika dia bersumpah, aku tidak melanggar sumpah, sebetulnya seperti itu salah. Imam Nawawi akan melanggar sumpahku karena baik. Ya. Jadi kata Imam An-Nawawi, orang yang berpikiran demikian, orang yang mempunyai asumsi demikian bahwa melanggar sumpah itu adalah dosa yang besar, adalah pemahaman yang sangat keliru. Sila pemikiran seperti itu, kata Imam Nawawi. Ya. Yang benar, kata Imam Nawawi, ketika dia terus-menerus tidak melanggar sumpahnya yang selalu menyusahkan keluarganya, justru hal itu akan sangat berdosa daripada tetap tidak melanggar sumpahnya. Ini sudah jelas insyaallah taala. Baik. Adapun beberapa perbuatan dan pelaksanaan atas perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah daripada Abu Musa Al-Asy'ari, dia bercerita, Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin min al-Ash'ariyyin astahmiluhu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi ma ahmilukum wa ma indi ma ahmilukum alayh qala summa labisna ma syaa Allah an nalbas summa utiya bi salasi dhawdhin ghurr adh-dhura fahamalna 'alayha falamma انطلقنا قلنا أو قال بعضنا والله لا يبارك الله لنا أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نستحمله فحلف ألا يحملنا ثم حملنا فارجعوا بنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فنذكره فأتيناه فقال ما أنا حملتكم بل الله حملكم وإني والله إن شاء الله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا كفرت عن يميني وآتيت الذي هو خير
Au ataitu alladhi huwa khair wa kaffartu an yamini. Yang bermaksud, aku menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sekelompok orang keturunan Asy'ari untuk meminta diangkat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau berkata, demi Allah, aku tidak akan mengangkat kalian dan aku juga tidak mempunyai sesuatu untuk mengangkut, bukan mengangkat ya, mengangkut. Sorry. Saya baca lagi ya. Aku menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sekelompok orang keturunan Asy'ari untuk meminta diangkut. Maksud diangkut itu dibawa. Diangkut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau berkata, demi Allah aku tidak akan mengangkut kalian. Aku juga tidak mempunyai sesuatu untuk mengangkut kalian, membawa kalian. Abu Musa melanjutkan, lalu kami pun diam menunggu selama yang dikehendaki Allah. Tidak lama kemudian beliau datang memberi kami 3 ekor unta yang punuknya berwarna putih. Unta-unta tersebut diberikan sebagai tunggangan kami. Ketika kami hendak pergi, kami atau sebahagian kami berkata, demi Allah, Allah tidak akan memberikan keberkatan kepada kita. Kita datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meminta diangkut, meminta dibawa oleh beliau. Kemudian beliau bersumpah tidak akan membawa kita. Lalu beliau berubah pikiran dan mengangkut kita. Tengok ni. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah melanggar sumpahnya. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama menemui beliau untuk mengingatkan hal ini. Kami pun menemui beliau dan beliau berkata, bukan aku yang mengangkut kalian, tetapi Allah yang mengangkut kalian. Dan aku demi Allah, atas izin Allah tidak akan bersumpah atas sesuatu. Lalu melihat bahawa selain itu lebih baik, kecuali sumpah itu aku langgar dan membayar kafarah atas hal tersebut. Serta melakukan yang lebih baik itu. Atau dalam redaksi lain, melakukan yang lebih baik itu, barulah kemudian membayar kafarat atas sumpahku. Ini sudah dah. Ini sudah tentang sumpah ni sudah. Sekarang kita, jadi intinya melanggar sumpah itu diperbolehkan. Bahkan sangat dianjurkan jika sesuatu yang disumpah itu adalah lebih baik untuk dikerjakan ataupun dilanggar. Ya, untuk lebih baik dikerjakan. Bahkan kita akan mendapatkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Karena kita melakukan sesuatu yang lebih baik. Yang mendatangkan manfaat kepada orang lain. Kalau sumpah itu tidak dilanggar, contohnya tidak dilanggar, maka hal itu akan mendatangkan mudarat yang lebih besar lagi. Sebagaimana disebutkan dalam kaidah usul fiqh, la darar wa la dirar. La darar wa la dirar. Janganlah seseorang itu memberikan mudarat kepada orang lain dan juga janganlah seseorang itu memberikan mudarat kepada dirinya dan tidak boleh memberikan mudarat kepada orang lain. La darar wa la dirar. Baik, muka surah 284. Bab yang ke-18. Ini sangat penting tajuk ni. Bab yang ke-18 iaitu beberapa amalan sunnah yang dilupakan dalam masalah adab, muamalah dan ibadah lainnya. Ada beberapa perkara penting yang tidak diamalkan oleh kaum muslimin berkaitan dengan adab, muamalah dan ibadah lainnya. Di mana apabila perkara ini dilakukan, dia telah menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan dan dia akan mendapatkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Mungkin saja pahala-pahala ini yang akan menolong kita di yaumil qiyamah, ataupun pahala-pahala ini yang akan menjadi sebab ditinggikan darjat kita di yaumil qiyamah. Yang pertama adalah sujud syukur ketika mendapatkan nikmat dan terhindar daripada malapetaka. Tengok ni. Ya. Banyak di antara kita apabila mendapatkan kenikmatan, mendapat kurnia, seperti contoh kita diberikan harta, diberikan kereta, ataupun diberikan nikmat sehat, ataupun kita diselamatkan daripada bahaya, diselamatkan daripada bencana, daripada goncangan bumi, tsunami dan sebagainya. Banyak di antara kita yang tidak sujud syukur kepada Allah. Tidak sujud syukur kepada Allah. Dia hanya mengatakan Alhamdulillah. Okey, ini bermain. Boleh. Mengatakan Alhamdulillah sangat dianjurkan.
bersyukur kepada Allah. Tapi selain daripada itu, sujud syukur ini juga dianjurkan. Al-Baghawi menyebutkan dalam Syarhus Sunannya. Imam Al-Baghawi mengatakan, sujud syukur disunnahkan saat mendapatkan nikmat yang diharapkan atau terhindar daripada musibah yang dikhawatirkan. Ini kata Imam Al-Baghawi. Setiap kita mendapatkan nikmat yang kita harapkan, macam contohlah, bertahun-tahun kita mengharapkan untuk mempunyai zuriat keturunan. Selama 7 tahun, 10 tahun, 15 tahun berkeluarga, belum diberikan zuriat. Padahal setiap malam, setiap waktu dia berdoa kepada Allah. Mendambakan, menginginkan agar dia diberikan keturunan. Tiba-tiba Allah Azza wa Jal memberikan dia keturunan. Maka apa sepatutnya yang dia lakukan atas nikmat yang selama ini dia dambakan dan Allah kabulkan? Apa yang dia perlu kerjakan? Apa yang dia perlu berbuat? Memang yang pertama adalah bersyukur. Tapi setelah itu hendaklah dia bersujud syukur kepada Allah Azza wa Jalla, karena Allah telah mengabulkan, mewujudkan apa yang dia cita-citakan, apa yang dia inginkan. Sujud syukur langsung kepada Allah dimanapun dia berada. Terus lakukan sujud syukur. Ibnu Al-Qayyim menyebutkan dalam kitab Zadul Ma'ad, di antara tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya ialah melakukan sujud syukur ketika mendapatkan nikmat ataupun terhindar daripada musibah. Tiba-tiba dia keluar daripada rumahnya, kereta sudah lewat lepas daripada pintu gerbang, tiba-tiba pohon jatuh di belakang kereta tersebut. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan alhamdulillah, and then kita bersujud syukur karena kita telah diselamatkan daripada musibah. Coba bayangkan kalau tiba-tiba kita keluar dari pintu pagar tersebut, lalu pokok tersebut yang jatuh menimpa kereta kita, apa yang akan berlaku? Mungkin kereta kita rusak, mungkin di antara kita ada yang terkena pokok tersebut sehingga cedera ataupun luka dan sebagainya. Makanya karena kita diselamatkan, sujud syukur dari musibah apapun. Apabila kita Allah selamatkan kita dari musibah apapun, kita bersyukur, kita melakukan sujud syukur. An-Nawawi menyebutkan, ketahuilah disunahkan bagi sesiapa sahaja yang mendapatkan nikmat ataupun terhindar daripada musibah untuk melakukan sujud syukur kepada Allah sebagai bentuk syukur, lalu memuji dan menyanjungnya, karena semua itu berasal darinya. Hadis-hadis yang berkaitan dengan masalah ini banyak dan masyhur. Beberapa hadis yang menerangkan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam masalah itu antara lain, yang pertama daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza ja'ahu amrun yasurruhu kharra sajidan. Ya, Abu Bakar berkata bahwa apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima sesuatu yang menggembirakan, apabila baginda Nabi mendapatkan sesuatu yang menyeronokkan beliau, yang menggembirakan beliau, beliau langsung sujud syukur. Bersyukur kepada Allah atas nikmat yang dia telah berikan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidzi dan Ibnu Majah. Hadis ini hasan dengan hadis-hadis lain memperkuatnya. Imam At-Tirmidzi menghasankan hadis ini. Ini hadis yang pertama ya. Hadis yang kedua daripada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, dia berkata, sajadan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa atala as-sujud thumma rafa'a ra'sahu wa qala inna Jibril alaihi salam atani fabasharani fasajadtu lillahi syukran. Yang bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan sujud dan memperlama sujudnya. Kemudian beliau mengangkat kepalanya. Setelah selesai beliau berkata Jibril alaihi salam baru saja mendatangiku kemudian memberiku kabar gembira. Karena itulah aku bersujud kepada Allah sebagai sujud syukur. Ni tengok deh.
panutan kita, qudwah kita apabila mendapatkan nikmat, beliau terus melakukan sujud syukur. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Al-Hakim, Abu Ya'la dan yang lainnya. Sanad hadis ini sahih. Lihat takhrij dan hadis-hadis lain yang menguatkannya dalam tahqiq kitab Al-Musnad. Sementara daripada perbuatan para sahabat antara lain, yang pertama riwayat yang disampaikan oleh Ka'ab bin Malik tentang kisah taubatnya. Dia berkata, aku mendengar suara teriakan daripada atas gunung. Wahai Ka'ab bin Malik, berbahagialah engkau karena mendapatkan ampunan daripada Allah. Ka'ab melanjutkan, kemudian aku pun langsung bersujud syukur. Ibnul Qayyim menyebutkan dalam Zadul Ma'adnya tentang faidah dari kisah Ka'ab. Sujudnya Ka'ab ketika mendengar berita gembira adalah dalil bahwasanya hal itu merupakan perilaku para sahabat, yaitu melakukan sujud syukur ketika mendapatkan nikmat dan ketika terhindar daripada musibah. Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala berkata, kisah tersebut menunjukkan disyariatkannya sujud syukur. Yang kedua, daripada Ali radhiyallahu anhu ketika dia melihat Mukhdad yang dijuluki dengan Dhas Sudayyah, karena di tangannya tumbuh sesuatu seperti payudara perempuan. Dhas Sudayyah. Ini ada seorang sahabat ya yang bernama Mukhdad. Mukhdad ini dijuluki Dhas Sudayyah. Dhas Sudayyah ini maksud dia adalah orang yang mempunyai daging lebih di tangannya itu yang menyerupai payudara perempuan. Jadi dipanggil Dhas Sudayyah. Berada di pihak Khawarij sebagaimana dikabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali langsung melakukan sujud syukur. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Ahmad dan juga Al-Baghawi serta dihasankan oleh para pentahqiq kitab Al-Musnad, Ibnul Qayyim dalam Zadul Ma'ad. Ibnul Qayyim dalam Zadul Ma'ad mengomentari beberapa hadis maupun asar terdahulu. Asar-asar itu sahih, tidak ada celahnya. Mengenai faedah sujud syukur, Al-Allamah Ibn Utsaimin menyebutkan dalam fatwanya, sujud syukur dilakukan ketika terhindar daripada musibah yang dikhawatirkan atau ketika mendapatkan nikmat. Hukumnya sama seperti sujud tilawah saat membaca Al-Quran di luar solat. Sebahagian ulama berpendapat hendaknya sujud syukur itu dilakukan ketika seseorang dalam kondisi suci, yaitu sudah berwudu dan diawali dengan takbir. Ulama yang lain berpendapat cukup dengan takbir pertama, lalu langsung sujud dan membaca doa Subhana Rabbiyal A'la. Jadi kalau kita nak buat sujud syukur, terus kita syukur je, sujud syukur je. Kalau boleh dalam keadaan bersuci lah. Dalam keadaan wudu. Kalau tak ada wudu, tak ada air, yang nak ambil wudu, kita bersujud syukur. Membaca Subhana Rabbiyal A'la. Naam. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan masih lagi berkaitan dengan apa ni? Dengan beberapa amalan sunnah yang dilupakan, yaitu bagian B, memberikan ucapan selamat kepada orang yang mendapatkan nikmat duniawi ataupun ukhrawi. Naam, hada wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hada astaghfirullah al-azim li wa lakum. Fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.